Liatin apa Mas Agung? Scroll TikTok. Oh, Gabut. diskotik. Scroll TikTok. Oh, diskotik. Pagi, Watu friend. pagi ini acaranya judulnya Watu pilek. Judulnya. meriang berarti. Rungkat, rungkat, rungkat. Senyum Mas. Nggak apa lagi kerja. Pak sudah pulang kerja. Nah, HP terbaru ini. Kameranya wow, bulat. Bisa bikin kamar romantis terus ada musiknya juga. Namanya Agung. Agong. Mau pacaran sama Agung. Ya tolong. Salah. Sudah ngopi belum Mas Agung? Sudah ngopi, sudah ngerokok. Sudah ngopi, udah ngerokok. Lemes mesti. Makan belum ya? Siapa? Rasa kemelelet. Garuk-garuk banyak fotonya Mas Agung. Terus minggu nggak mandi. Wah, kok kesannya seminggu nggak mandi? Waduh. Asli Lampung ya? Ya, sudah. Rumah ada mang. Lagi. Ke Lampung lagi. Lampung asli. Lampung Jawa. Bapakmu Lampung nanti. Bapakmu mesti Lampung. Kalian ada. Kalau ada Sisir. beda lah kalau Lampung. Bahasanya pun beda. Api-api. Aku enggak lah. Nah aku api. Menggalakan nyong. Apa sih Lampung sampean? Juga sih belum gede Pak. Ngomong tua. Anu, Ya, apu. bojone sampean. Mana kan enggak ada nama Lampung, ngomong bahasa Lampung paling ini. Enak mau dari ngomong saya orang Lampung, saya juga orang Lampung aku bilang. Ini kita Lampung ini. Bidang. Dan ada buduran gue loh. Ah, Ada buduran gue kan. Anu. Ada bumi kan agak tapi. Wah. Udah menang gue pertama ngetem ning ngono kuwi. Jengkel sesuai kan aku. Ya enggak usah apa-apa suku saya juga orang Lampung aku. Oh, main untuk suku aku. Woi. Tempat siapa kudu joki lapangan. Kamu itu ngomong katanya kena panjang kena. Oh, kayak kampung ya Mas Dendi. Dia jenenge iki, Bos. Ribut katanya mau Mataram. Sedang. Nah, zaman dhisik urung ana pembatasan KTP ku akeh dhisik iki. Dan duwe, Padang duwe. Ribut. Iya, provinsi duwe KTP ya. Saiki wae mati ra iso. Mati. Elek ya kuwi KTP ning siji kuwi. Kalau ini nggak ada KTP, nggak ada SIM ini. Juga Ada. sing jenenge Yosius Dar. Sampai saya karo aku sing kepelalet kuwi. Gara-gara aku kan nongkrong ning kono, "Weh, ada orang baru." Ngasih utuk dulu ya kan. Ngasih utuk 10.000 urung narik, 10 100.000. Wah, pas. Ngelipetin apa itu? rokokan di rokok. Di rokok. Itu ngomongan wae gede. Kasihan nggak punya rokok. Ya enak cuman Udah lu orang tuh fair land.